Bisantane po ang Santo Rosario. King lagyuning hipa, po ni anak po yung banal na Espiritu. Amen. Sasalpan tayo po, Diyos, sigpang may payang tutu, linalang king banwa tiyatu, at kang Yesu Kristo nga nakabugto nga ginutamo, pengagli kayong payan ng banal na Espiritu. May baitya ka Santa Mariang Birhen, linasa yung lalang mo payang Poncio Pilato, mi pakuya king krus, mete at mi kutkut, tinipaya ka rin mete, king katungal Diyos, sinubliyang mebye, pepeta siya banwa, makukwanan ng Diyos, ipang may payang tutu. Iba't ka rin magbalik yan na magketi, wang mukum ka rin mabye, ang pong mega mate. Sasalpan tayo po, king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa Magdarang Santos, king pangapatawa dareng kasalanan, king pangasubliran yere karimete, at king ye alanganga. Amen. Ipami at sukabanwa, misambanying lagyumo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning lug mo, ketis sulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldoldo, ibem ke kami king aldongeni, ampong ipatawad mo ke kami sala mi keka, antinin pa matawad mi karing mi kasala ke kami, em ke paisaul ken tukso, nunay kabus mo kami king maro. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ingino at tsukeka, nuang ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi amen. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ingino at tsukeka, nuang ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi amen. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ingino at tsukeka, nuang ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi amen. Ligaya king ipa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alanganga. Ngeni po pigunaman tala ding misteryos na ning tula. Ing mumunang misteryo na ning tula, ing pamikatawa ng tao ning anak ning Diyos. Ipami at yung kabanwa, misamban niya ing lagyumo. Datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan ning lug mo, ketis sulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldoldo, ibiem ke kami king aldongeni, ampong ipatawad mo ke kami sala mi keka, antinin pa matawad mi karing mi kasala ke kami, emo ke paisaul ken tukso, nunay kabus mo kami king marok. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ingino at tsukeka, nuang ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi amen. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ingino at tsukeka, nuang ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi amen. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ingino at tsukeka, nuang ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi amen. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ingino at tsukeka, nuang ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi amen. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ingino at tsukeka, nuang ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi amen. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ingino at tsukeka, nuang ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi amen. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ingino at tsukeka,
nuang kakaring sablang babay, nuanya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ingino at tsukeko, nuang kakaring sablang babay, nuanya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ingino at tsukeko, nuang kakaring sablang babay, nuanya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ingino at tsukeko, nuang kakaring sablang babay, nuanya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimoy sa Diana ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman manggamang king alanganga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay king apining impyerno. Idala mo sa puligay, banwari sa blang kaladwa. Lalong-lalo na rin mga ilangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo na ning tula. Ing pamandalo ning kakamal-kamalan na Birhen kang Isabel. Igpami at kabanwam, samba niya yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, may pamintuan yung loob mo, kay tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi, king Aldoldo, ibiya mo kaya kami, king Aldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, emo kaya pa'y Saul kaya tukso, nunay kabos mo kami, king Marok. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginu at tsukeka, nuan ka rin sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, yung ginu at tsukeka, nuan ka rin sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, yung ginu at tsukeka, nuan ka rin sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, yung ginu at tsukeka, nuan ka rin sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, yung ginu at tsukeka, nuan ka rin sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, yung ginu at tsukeka, nuan ka rin sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, yung ginu at tsukeka, nuan ka rin sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, yung ginu at tsukeka, nuan ka rin sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, yung ginu at tsukeka, nuan ka rin sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, yung ginu at tsukeka, nuan ka rin sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, amponing anak, amponing banala Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibating kamumulan, ngenit kapilanman, manggamang kingalanganga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay kingapiling impyerno. Idala mo sa punigay banwari sa blang kaladwa. Lalong-lalo na karing mahilagang king kekang pakalulu. Ing katlong misteryo king tula, ing pangabait ng Heso Kristong ginuta mo. Ipami at banwa, misambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiyem ke kami kingaldo ngeni, ampong ipatawad mo ke kaming sala mi keka, antinin pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, emo ke paisaul ken tukso, nunay kabus mo kami king marok. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo tsukeko, noang kakaring sablang babay, no niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesu. Santa Maria, Induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo tsukeko, noang kakaring sablang babay, no niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesu. Santa Maria, Induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at tsukeko, noang kakaring sablang babay, no niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesu. Santa Maria, Induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at tsukeko, noang kakaring sablang babay, no niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesu. Santa Maria, Induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at tsukeko, noang kakaring sablang babay, no niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesu. Santa Maria, Induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at tsukeko, noang kakaring sablang babay, no niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesu. Santa Maria, Induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at tsukeko, noang kakaring sablang babay, no niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesu. Santa Maria, Induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at tsukeko, noang kakaring sablang babay, no niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesu. Santa Maria, Induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at tsukeko, noang kakaring sablang babay, no niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesu. Santa Maria, Induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at tsukeko, noang kakaring sablang babay, no niya panamaning bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampo, king anak, ampo king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggamang king alanganga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay king apining impyerno. Idala mo sa puligay, banwari sa blang kaladwa. Lalong-lalo na rin mga ilang king kekang pakalulu. Ingka patamisteryo king tula, ing pangadaw ng Ninyo Jesus king templo. Ikpami at kabanwam sambanya yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi pamintuan yung loob mo, kay tisuli pantiban mo. Ingka kanan mi king aldoldo, ibiyam mo kaya kami king aldongeni, ampong ipatawad mo kaya kami ding sala mi keko, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami.
Emke pay Saul ken tukso no nakabos mo kami king marok. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuan ka karisablang babayi at nuan niya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuan ka karisablang babayi at nuan niya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuan ka karisablang babayi at nuan niya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuan ka karisablang babayi at nuan niya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuan ka karisablang babayi at nuan niya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuan ka karisablang babayi at nuan niya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuan ka karisablang babayi at nuan niya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuan ka karisablang babayi at nuan niya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuan ka karisablang babayi at nuan niya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo aking grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuan ka karisablang babayi at nuan niya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, ampo ning anak, ampo ning banala Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibating kamumulan, ngenit kapilanman manggamang kingalanganga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay kingapining impyerno. Idala mo sa paligay banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na rin mangailang king kepang pakalulu. Ing kalimang misteryo king tula, ing pangayakit ng Jesus king templo. Ipami at yukabanwa, misamban niya ing lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning loob mo, ketis sulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo, ibiem kay kami, king aldo ngeni, ampong ipatawad mo kay kaming sala mi keka, antinay pamamatawad mi, karing mi kasala kay kami. Emo kay pay Saul ken tukso, nunay kabus mo kami, king marok. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at tsukeko, nuang ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at tsukeko, nuang ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at tsukeko, nuang ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at tsukeko,
no ang kakaring sablang babay, no niya pa naman ang bunga ni nga tiyan may Hesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mepno kaking grasya, ang Ginoo at ko, no ang kakaring sablang babay, no niya pa naman ang bunga ni nga tiyan may Hesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mepno kaking grasya, ang Ginoo at ko, no ang kakaring sablang babay, no niya pa naman ang bunga ni nga tiyan may Hesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mepno kaking grasya, ang Ginoo at ko, no ang kakaring sablang babay, no niya pa naman ang bunga ni nga tiyan may Hesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mepno kaking grasya, ang Ginoo at ko, no ang kakaring sablang babay, no niya pa naman ang bunga ni nga tiyan may Hesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mepno kaking grasya, ang Ginoo at ko, no ang kakaring sablang babay, no niya pa naman ang bunga ni nga tiyan may Hesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mepno kaking grasya, ang Ginoo at ko, no ang kakaring sablang babay, no niya pa naman ang bunga ni nga tiyan may Hesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ng ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggamang king alanganga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Hiligtas mo kay king apining impyerno. Idala mo sa puligay, banwari sa blang kaladwa. Lalong-lalo na rin ngailangan king kekang pakalulu. Bapo Reina, indong mamakalulu, yempong yumong panaligan mi. Bapo Reina, ikang ausan mi. Ikang pepalakwa ng anak ng Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralong kayong mga tatangis ngening karinanin luwa. Ngamunawari patulunan mi, balikdan mo kami karing matama pa makalulu. Ampo nung mapupus na yung pangalako, miket isulip. Ipakit meke kami, Jesus, sa bunga ng masampat ning atyan mo. O malugod o mapamakalulu, Santa Maria Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Kami nga pangintuliran ng pengako ng Yesu-Kristong ginumi. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, dapat ibugbog mo anak, imbiyan at kamatayan at pangasabihin ng bebye. Pepak na kaya kami ngablas ng bebye alanganga. Daptan sa ni pamigaga na kami, ring kasaryo, ng Birhen Maria, apakirasan ng daptaning kalamnanda, at lain nga kantaning pangakuro, king ulina namang Jesu Kristo, ginumi. Amen. King lagyuning Ipa, poning anak, pa yung banal Espiritu. Amen. Talakad tabo, king lagyo ning igpam, poning anak, poning banal Espiritu Santo. Amen. Kapatad, makatipon tanya ni kaniting kaorasan, ban maus king kaya katamang patulunan, ingnuan na apostol ning Ginoo Santiago. King kayang pamamilatan, idawon tala niya ni king Ginong Diyos, din kaya katamong sarili at din kaya katamong kapagnasan. Panalangin apa magsadya, Ginoo, ming Jesu-Kristo, Diyos ang pong taong tutu, makirapat mga men at buskaya kami, sisisyan mi mga pagkalungkutan,
ing tutong masakit, king lubmi, ing sablang marok, adepat mi. Uling ikang Diyos ming lakwas kaluguran, mga palalo kami, king sablang nanu. Inyapin tatanto kaming matibe, e namiyuman paliwas mga mikasala keko. Nung saupan mo kami, king malagrasya mo, ampon lisyan mong irayo, ing sablang makawuli, king pamikasalami. Tatanto na kem magkumpisal, ampon tuntunan mi, ing utos at paruso, abungan na ning kasalanan adepat mi. Iba't king aldo nyeni, yawad ming patawad keko, layon naman maniwala kaming masakit, king emo kami salanan patawaran, uli ning pamaylasat pangamatemo, king krus. Amen. Panalangin a pamuklat. Diyos aginumi, alangangga ing pakalulo mo, nune mo po king kasaupan mo, alaking arapat na numan, at ala namang kaulyan ang masanting ing dapat mi. Banting upaya ni ting noveno, apag nasan ming daptan, makaibyeli gaya keko, at king kaluguran mong apostol, at kaya kaming patulunan. Anong kanino mo ipagpikakautangan ing kasalpantayanan ating pamanyang bakeko? Emo sa papansingan, kalugod-lugod aginu, ing beyatan ning kaya kaming pamikasalo. Anyeni sisisyan mi namang mataktak, at yung mit mong kababanlog. Ipatawad mo kaya kami ginu, inyanggang kasalanan mi. Adwan mi iti alang-alang king luwan ng kalugod-lugod ning malinis mong indu. At alang-alang king martiryong di kilano ning patulunan ming Apostol Santiago. Layon paapangin tuliran misano, ing sambandak at puryan, kambeno, king ligaya lang kapupusan karing banwo. Amen. Panalangin King Aldo, o binang tapat, a disipulo ning Divinong Maestrong Jesus, abiryanang piniling metong kareng mumuna ng Asyas, ning kayang banal a iglesia, o igpa at pintakasi din bininyagan, mi parangalan ka sa kareng sablang karinan, mi saplala ka sana kareng maldang taong antimong bantog dang patulunan, matula kami keking patulunan, king ninulaman kareng karinan, keting yato, den kekang deboto, ayanda ka at parating pagdulapan, pagamu-amu ming aduan, pagkalaman mo kami din muman king pangin tuloy randang tinggap ding pabilang mong deboto. Palsintanda ka kagum dareng kekang talasuyo. Gagalang da ka mga pagnasan ming ibulaglag king mabilog ayato. Ing mayubo mong kaulam at maligaya mong lagyo king kekang sao, patibayan mo sana ing lugmi, malugod ming patulunan. King nun akasalpantanayan at takot king Diyos at pakiyabutan mo king mayupayang ginong Diyos. Ing ipagkaloob na kaya kami, ing kalam aduan mi king kekang kapamilatan ng kaniting nobena. Nung makaligaya kaya at makakayap kareng kaladwamit katutuan. Amen.
Pamamasa iba't king ebanghelyo agpangkang San Mateo. King panahuna ito, Yesus ti kinori Pedro at ding mikapatad a Santiago at Juan. At ila mong apat minukyatlo king meto nga bundok. King tatangalan do ding atlong alagad, minaliwaya aske Yesus, ing lupa no meging maslagyang anting aldo, at ing imalan no meging maputiya anting salang makasilo. Kabud-abud ikit dala ri Moises at ti Elias, makipagsalitala kang Jesus. Kanito i Pedro nga na kang Jesus, Ginu masanting ingketi tanamu, nung bisa ko mitalakad kong atlong torda keti, metong para keko, metong para kang Moises, at metong para kang Elias. Kasalukuyan na pang magsalitang Pedro, inyang ing maslag abiga tikpanalo, at meramdam yang magsalita iba't king biga ing metong asiwala. Itiyo ing anak kong pakamalan, abina kong katulan, pakiramdaman niya. Kabud dimdamdering alagad ing siwala, may nga takutan lang nanu, inyamig subsublaking gabon. Dapot, lepita ng Jesus at kilbit na lo. Talakad kayo, nga nang sinabi, kayo tatakot. Inyang minatnanalo, alalang aliwang ikit ka rin, nune namu Jesus. Inyang kukuldas no king bundok, penaybalin ng Jesus karelo. Ala kayong babalitanan nino paman, king ikit yu, hanggang akit subling me, ing anak ning tao. Kindita ka penandit nung katahimikan tampong migunam king amano ning Ginu. Panalangin, o kalugod-lugod ming patulunan at tutunang palsintan ning kakamal-kamalan na Jesus. Mapalad ka uling metong kakaring makarungot, inyang ing enaburing mi bulalag pa mo kay tiking yato, ing makapagmulala ng kaligayan. Pepawagan ng king bundok tabor, ipaniga pumi pong pagmamu-amu keko, alang-alang kaniting tulang kimtan mo, inyang kamumulan mong akit, ing larawan ning kanwanan na alangangga. Inari mo na king lub mo, ing lubos pa maing gulot king yato, at ganap a kapamintuan king utos ng Jesucristo. Makanyan mo naman sana ing daptan mi, pantanggapan king Ginu, ing metong asalang pakilalang tune, king kasampatanan at kayo pa yan na alangangga. Panketa lakwas lalo pang milusok, ing kawumi, ketang ayabot isipan akaligayan, king uli namo naman sa, pisaw limi ing dakalabage, tulang yampang ninyato, at pipimisanan mi ing sabla, ming kararaptanan, baming apakayambutan ing tulang alang kapupusan karing banwo. Amen. Pamiparangal kang Santiago, onwan a Santiago, mipnong kaligayan, king bansang Espanya at niting balayan, king biet kamatayan, ikapong aligan, malunos mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa, ning kekang tetagan, kekang penwala na naganap at tepangan. King bamong arapat ay Espanya, yanangan maging kariyan, ning kasalpantanayanan. King banang ablasan ing pagalmot puyat, iba't Jerusalem mekoyang linakad, Emperatriz banwo indong lusok wagas, banahang dalawon Espanya yamiras. Kay ba't naning dakal, apangabantog mo, ikaing minuna karing kayabe mo. Apostol miraon, lubos king puntok mo, kildas ning pataram, uli napin ning Kristo. King kabaning biyemi ing kekeng amasdan, balayan ming betis, kekayang lingapan, kaniti ng balen, sariling dangalan, ing binye mo keyo, bokosyon lang dakal. Ligaya kingig pa, kang Jesus mo naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king abi at kamatayan, ika pong aligan, malunos, mantabe, kekang patulunan. Onwan a Santiago, may ngayon tulid kang mayawus anting apostol ning Ginu, nuwan ka o apostol, uling ikang minunang diling minaldok king kalis ning Ginu. O Juana Santiago, may ngayon tulid kang mayawos anting apostol ning Ginu, wan ka o apostol, uling ikang minunang diling minaldok king kalis ning Ginu.
Ikang kaya kaming ausan, pakamalan ming patulunan, inyasa nyeni parang alanda ko. Uling ikang minunang diling minaldok, king kalis ning Ginoo. Ligaya ngigpa, king anak at king banal na espiritu. O wana Santiago, may ngayon tulid kang mayawos, anting apostol ning Ginoo, wan ka o apostol, uling ikang minunang diling minaldok, king kalis ning Ginoo. Ipanalangin mo kami, onwa na Santiago. Ba mga apangain tuliran anabangan, ing pengako ng Heso Kristong Ginoo. Manalangin tamo. O Diyos, ulining pakalulu mo, binyemeng talapamilatan ning Juan Apostolo Santiago, alimu ning kayarian Espanya, nune pati na keniging Betis, ing balen ming sinta, king kayang pananampon at pamamilatan iligtas mo kesana king sablang kasiran, aume ng dumpa. Ipaniga po mo at uli na naman ning pamilatan na ipagkaloob mo sa kaya kami, ing ayabot ming nabangnan, ing tunay katahimikan, aalang kaupuspusan, itingani nga duwan making lagyo ng ginumi. Amen. Maligayang Apostol Santiago, Ipanalangin. kilagyo ningig pampo ning anak po ni Banal na Espiritu Santo. Amen. Maya pagat panapon po kaya kongan. Iyabe tala po king kaya katamang panalangin, dining makatuki. Para king kapasalamatan, daring makatuki kambening karelang familia. Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dison, Jimmy Dison, Feli Hiyamizu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joanne Fosuko, Apong Tina Yuson, Judy Simeon, Manuel Epifania, Michael Annalisa, Marvin and Cheryl Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Manilyn Lemon, Juanito, Jaime, John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau David, Melody Mendoza, Bong and Melay Danan, Benzi and Victor David, Vicente and Juanita Regala, Brian and Marlene Later, Pablo and Reynalda Giao, family of Maria Roque Gomez, Marilu Arante Andreas, Paul Wadman, Ad Grant Guanlao, Gemma Serrano, Jerry Guanlao, Orlando and Gloria Chipe, Felipa Rodriguez, Socorro Graham, Canlas family, Efren and Emily Santiago, Dayanara Con Fernandez, Giselle May Guevara, Angelo Yumol, Jesus and Yolanda Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jesselyn and Joseph Lakap, Barangay San Nicolas, Legion of Mary, Tipanan, Jojo and Yoli Yusi, Kevin Maria Angela and Lord Ken Diala, Narding and Teresing Bautista, Lazaro Santiago, Roel and Katrina Diwa, Kurt Clarence Gosum, Cristal Serrano, Lance and Liam Dison, Ariet and Roy Lopez, Laarni and Marvin Dison, Juliana Parico, Pineda Kapati family,
Eileen Garcia, Zenaida and Emerito David, Razel Saint Manabat, Emerson and Ken May David, Roberto Alonso, Rowena Alonso, Maricar Alonso, Dan and Chris Barrett, Arturo Alonso, Fred Alonso, Alonso family, De Malanta family, Pascual family, Corabel Guevara, Adolfo Garcia, Boy and Aning Tungol, Lito and Edel Pintor, June and Emily Manuel, G. Casanos, Glenmar and Evelyn Mendoza, Edson and Faye Tungol, Edson and Eloisa Lumanog, Pinas Mendoza, Ador and Glenda Valencia, Glenn Jessa Mendoza, Florencia Di Malanta, George and Ruth Simeon, Bong and Katrina Lagman, Thimay Dung Din, Marshall Simeon, Fel and Rosing Bautista, Jerry and Esperanza Simeon, Susing and Marivic Simeon, Lenny Cruz, Roda and Marshall Malig, JC and Lauren Liwanag, Boy and Lenman Lapas, Natalia Evangelista, Brigida Ilagan, Francis Gilbert and Mariposa Mahia, Ligaya and Michelle Pauline Dairit, Barangay San Juan Bautista, Villa Santiago, Royce Nicdao, Miguel Cruz, Carlian Cruz, Norberto and Monica Gosum, Josefina Gasa, Bobet Cruz, Legion of Mary, Tipanan, Sherwin David, Baby David, Narding Manlutak, Marciano Tarine, Marla and Joel Giao, Christy and Matthew Kiambao, John Michael and Marisa Gasa, Maribel Viray, Jeremine Gasa, Anthony Babauta, John Luciano and Queenie Joy Gasa, Martin Marasigan, Jolly and Anthony Camacho, Gemma and Kevin Babauta, Judith and Mark Taysakan, Bernice and Lufo Babauta, Bonita Lynn and Philip Francisco, Leslie Ann and Baron De Leon, Sunny and Grace Gasa, Irene Kiambao, Elisa and Olipio Cadiz, Darling and Dennis Palma, Abigail and Kent, Remedios Babauta, Aurelia and Felipe Babauta, Rudy Kiambao, Ramon Kiambao, Louie and Joy Bangcolita, June and Wilma Sanchez, Hazel and Christopher Bansil, Dolores Sanchez, Marilu, Baby Bautista, Luding Kayanan, Ana and Sito Lacson, Kayanan and David family, Louie and Joy Bangcolita, June and Wilma family, Hazel and Christopher Bansil, Dolor and Sanchez family, Marilu Rockred family, Biling Santiago and family, Jamie Trinidad, Mendoza and Taju family, Zion Ravago, Jenny and Bonnie Calma, Eric Calma, Charlie Calma, Charisma Basco, Sheriel Adrenada, Bituin family, Maribel Abunyawan, Emilor Dizon, Dea Kiambao, Eddie and family, Ani Parungaw, Eli Ocampo, Nenita Chonco, Carmelita Ocampo, Karen and Bernard Ocampo, Fines Bede, Emi Evangelista, Joan Evangelista, Danilo Moraleda, Alma Pineda, Noel and Teresa Flores, Cristina Marin, Ricardo Dizon Jr., Clarita Gosum, JB Vitug, Panikan family, Philip Ontiveros, Karen Ontiveros, Rian Saadabi, Roger and Nina Daniel David, John Canlas, Florencia Di Malanta, Pinas Mendoza, George Simeon, Felix Dizon, Esperanza Simeon, Albino and Zenaida Kiambao, Seling and Net Gosum, Elmer and Yoli David, Mario Gasa, Alex and Isa Gosum, Ernesto Sanchez, Mariano David, Myra Obando, Adoracion Sanchez, Liling Santiago, Gilbert and Rojas family, Pong and Resi Lumanog, Bernard and Eileen Usman, Jeng Santiago, Rene and Christy Santiago, Regina and Ronald Kainday, Rico and Minda Santiago, Riza and Manuel Kiambao, Reina and Roel Bambalan, Junjun and Rachel Santiago, Veronica Villanueva. Para king special intention dari, Baby Bautista, Luding Kayanan, Ana Lacson, Kayanan and David family, Mendoza and Tajo family, Biling Santiago, Jimmy Trinidad, Alma Pineda, Father Francisco Mendoza, Enedina Gosum, Marieta Mendoza,
Paul Ocampo, Nestor Mendoza, Cito Bituin, Cochan family, Alfredo de Dios, De Los Santos Sisters, Jomet Mira Navarro, Jose Aging Navarro, Rolly and Sharon Vitug, Marsing and Lita Vitug. Para King Kapaldanandari, Coring Enriquez, Dre Sebastian Garcia, Maxima Vitug, Rani Kainday, Barbara Ocampo, Sening Taruk, Roden Estrada, Rodelito Bautista, Elboy Flores, Hihinyo Santiago, Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Estrelita Soriano, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John David, Marivic Manigas, Enrico Magtoto, Victor Lagman, Ben Lagman, Anthony Parico, Jerry Hinco, Teddy Calma, Auring Tayag, Herminio and Eric Manyalak, Ann Pring, Pamilya Monteo, Glenn de Lamines, Aru Gonlao, Myla and Romel Gopez, Janay Avisha Miriel Shason, Lawrence John Renz Perez, Gigi Zuniga, Mitzi Simeon, Francis Ocampo, Vicente Gosum, John Aquino, Betty Romero, Carmina Payawal, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Chris David, Maria Fernando, Melanie Fernando, Maria Lourdes Fernando, Eddie Lopez, Marvin Musni, Jellifer Torres, Ricky Lusung, Lita Manarang, Roberto and Ronaldo Alonso, Apong Hustag Wanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cerilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Kit Villa, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maximo Vitug, Leonelio Venceslay, Orit Hofstein, Jordana Mezzetti, Orlando Culala, Estrelita Soriano, Nancy Furigay, Luciano Aguilos, Joel Galang, Ernesto Alfonso, Giro Michael Maniago, Edgardo Serrano, Nestor Cunanan, George David Jr., Raul Bituin, Domingo Sharon, Dirle Mahani, Jacinta Santiago, para King Kayaduanan Daring, Ronaldo and Catherine Sebastian, Ireland Claire, Franz Aldrin, Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Emily Di Giacomo, Whimsical Creamery, Engineer Marvin Regala, James and Margie Sutphin, Dave and Maricon Stylewalt, Rico David, Ramon Soriano, Tricia Ann David, Ian Benedict Soto, Maria Bernadette Soto, Jennifer Calilong, Norma Parbo, Alan and Lizelle Vitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Ana Marie Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Basili Des David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, John Teddy Quezon, Jason Reyes, Virgilio and Vivienne Lapira, Maxine Cabalia, Brian and Catherine Ocampo, Dong and Leslie Manyalak, Clarita Manyalak, Marino and Nancy Manyalak, Emiliana Taruk, Rene and Imelda Gonsaludo, Nicolas Diaz, Asli Chia, Princess Serrano, Lei Ocampo, Ace Soriano, Susing and Meli Soriano, John and Juanita Manyalak, Regala family, John Aldrin, Sherna and Shara Dayan David, Edna Santiago, Elisa Canlas, Elsa Castro, Eric Santiago, Kislin Gosum, Elvira Dumapit, Joseph Santiago, Claire Rembulat, Edwin Santiago, Emmanuel Santiago, staff of Mother Teresa Colegio de Pampanga, Janus Richard Cancio, Jeffrey David, Esteban Fernando Jr., Ella Fernando, Ervan Fernando, Gian Chamson, John and Lorna, Luis Bernadette Pascual, Bianca Lorraine Pascual, Ronaldo Alonso, Edita Gorospe, Lolet and Ariel Malyari, Nicolas Diaz, Tony and Arlene Sahagun, Josie Hinco, Jose and Juliet Rivera, for the safe travel of Erlinda Nulud.
Para king Kaladuadari, Filomena Sidro, Pedro Zenaida Celedonia, Bienvenido Ernesto Concepcion, Higinio Fedela Benjamin, Violeta Andres Ventura Victoria, Hilario Carmen, Victor Jose David, Leotino Diodora, Pedro Midi, Policarpio Maria Isidro Conching, Tomas Eustafio Felicitas Roberto, Mercedes Estela Antonio, Mariano Estrudes, Policarpio Concepcion Higinio Fidela Benjamin, Violeta Andres Ventura, Victoria Felix, Nemencio Sr., Roberto Isaias Sidro, Pedro Luciana Dominador, Florentin, Rose Ernesto Delia, Enrico Erning Edwin Mario, Corazon Julian, Marcos Romulo Rodolfo Francesca, Angelina Agnes Pastor Maria Corazon Nicolas, Ara Marlon, Jesus Gloria Jose, Claire Ann Dolores Pedro Leonard, Benjamin Angel Estrudes, Dini, Jace Alster, Jeronimo, Soledad Salvador, Emidina Alejandro, Ena Marie Nicole Juaning Alfonso, Virginia, Condencio Juanito, Christopher Romeo Claire Ann, Constancia Marcelo Nenita Alejandro, Daniel Rufo Jr. and Sr., Maria Veronica Eduardo Francisca, Marcelia Emerenciana Juana Guadafredo, Iring Estelita Ezequiel, Antonio Sr., Eddie Benedict, Edelina Miguel Damasa, Crescenciana Luciano, Francisco, Juliet Edwin Arnel, Fer Maninang, Medalia Rene Hamilcar Felicidad Melanio, Antonio Angel Amparo, Cesar Alvina, Felisa Marcial Romer, Angel Aubrey, Camila Dolores Bernardino Emilia Abel, Pedro Victor Caridad Segunda, Pablo Santiago, Virginia Rodolfo Jacinto Jr., Magdalena Miguel Pasencia Corazon, Jerry Cora Hambelina, Nuring Pido, Jesse Ronnie, John King, Among Popong, Maylene Magdalena, Zoilo Gregorio Catalina, Pacifico Remigio Estelita, Wilfreda Jacinto Chodulo, Roque Macaria Dominador Jose, Arsenia Magdalena Angelina, Ernesto Gertrudes Celedonio, Cesar Rogelio Oscar, Angela Francesca Precious Angel, Rodolfo Among Jose Giao, Paulino Patricia Dr. Bienvenido, Loretta Roberto Belen Flora, Constancia Rodolfo Trifonio, Corazon Dominga Rufina Apolinario, Veronica Domingo Concepcion, Pedro Mercedes Celestino, Rolando Leonila Elizabeth, Bernie Lolita Sani Sara, Froilan Quintin Jr., Roberto Virginia Victor Vicente, Zenaida, Felipe Chofilo Diosdado Marta, Ricardo Greg Jerome Maria, Julian Jose Sr., Simeon Isabel Laureana, Ligaya Irene, Abel Sr. and Jr., Rosita Bernardino Emilia Abel Pedro, Agnes Bonjing Dante Sr., Nenita Orlando Esteban, Natalie Magdalena, Yolanda Suva, Julian Valentin, Belen Eloisa Antonio, Julio Edilberto Amelia Macaria, Eusebio Brigida, Natalio Pablo, Mercedes Porita, Abelardo Corazon Obulo Celedonio, Damasa Cosme Marcelina, Carmelita Noel Takeshi, Alberto Aurora Juana Florentino, Ventura Victoria, Ramir Sr. Paterno, Marina Amelia, Bienvenido, Marciana Jose, Rafi Bisda, Ventura Victoria Ramir Sr., Paterno Marina Amelia, Alberto Florentino, Nita Orlando Fermiranda, Jose Dan Cristeta Santiago, Alodia Lolita Guillermo Josefina, Onofre Regina Dionisio Turla, Raimundo Maxima Ernesto Vitug, Perlita Jose, Fermina Feliciano Juanita, Chofila Arnold Virgilio Rita Rufino Albertini Conrado.
at karing maldang kaladwaking purgatorio, lalo na karetang alanang makaga nakakarela. Please stand.
Maya pagat panapon po kaya kayungan. Maya pagat pa na po naman po. Buri ko pong, balo yan naman po. Yung coronavirus sa tsuya pa. Kaya tayo pa po simbot. Kanya kailangan tamo pong patuloy mag-ingat. Patuloy talang susulod ng face mask tamo. Patuloy ta pong maging conscious keng safe distancing tamo. Kanya hanggang masakit po, hanggang mapagal, panikwanan tamong mitipon-tipon. Puling kailangan tayo mo naman pong protektan at pakabsyan ing spiritual tamong pamangailangan ing maging malapit tamo king Diyos, lalong-lalo na po kaniting kapag subukan. So tahimik ta po sa guling manalangin, panalangin tayong bansa tamo, reng familia tamo, renggang masakit. Anya duwan taking Diyos, ing patuloy na katasan ng ingatan at bibindisyonan. Balo ko po at no karakal de nga tsukilwal, lami pwesto kay ni Kilub. Pero apansin ko po kay ni Kiluban, napakarakal bakante. So siguro po, mag-umpisa tanong misa, katmantano rin yung bakante, bang mas dakal na rin milub. Sige po, katman nyo rin yung bakante keni, timpangadwa keni, metong keta, rin pong bakante keni. Ring, kaya nakan, paki-fill up yung rin yung luklukan, ban kanita po, dakal tamong may pwesto. Sige po. Sige po, kanikay. Okay, salamat po. Mag-umpisa ta na. King, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The peace of the Lord be with you all. And with your spirit. My dear friends, so that we may be worthy in offering this, our Holy Mass, let us pause in silence for a while, call to mind our sins, our shortcomings, our imperfections, and humbly ask the Lord to forgive us. Let us in silence ask sorry from the Lord for the many times we have failed Him, for the number of times we have been harsh to one another. And we all confess our sinfulness. I confess to Almighty God And to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us now give glory to our God.
Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Let us pray. O God, our loving Father, you have loved us and accepted us in all our shortcomings and imperfections. Continue to love us and forgive us our sins, and help us to accept one another in each other's frailties and imperfections also, through Christ our Lord. Amen. Amen. First reading. A reading from the book of the prophet Micah. Woe to those who plan iniquity and work out evil of their couches. In the morning light they accomplish it, when it lies within their power. They covet fields and seize them, houses, and they take them. They cheat an owner of his house, a man of his inheritance. Therefore, thus says the Lord, behold, I am planning against this race an evil, from which you shall not withdraw your necks, nor shall walk with head high, for it will be a time of evil. On that day a satire shall be sung over you, and there shall be a plaintive chant. Our ruin is complete. Our fields are portioned out among our captors. The fields of my people are measured out, and no one can get them back. Thus you shall have no one to mark out boundaries by lot in the assembly of the Lord. The word of the Lord.
Lord, you are good and forgiving. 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 You, O Lord, are good and forgiving, abounding in kindness to all who call upon you. Hearken, O Lord, to my prayer, and attend to the sound of my pleading. Lord, you are good and forgiving. Lord, you are good and forgiving. All the nations you have made shall come and worship you, O Lord, and glorify your name. For you are great, and you do wondrous deeds. You alone are God. Lord, you are good and forgiving. Lord, you are good and forgiving. You, O Lord, are a God merciful and gracious, slow to anger, abounding in kindness and fidelity. Turn toward me and have pity on me. Give your strength to your servant. Lord, you are good and forgiving. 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 A reading from the letter of St. Paul to the Romans. Brothers and sisters, the Spirit comes to the aid of our weakness, for we do not know how to pray as we ought. But the Spirit Himself intercedes with the inexpressible groanings, and the one who searches hearts knows what is the intention of the Spirit, because He intercedes for the holy ones according to God's wills. The word of the Lord. Thanks be to God. Please stand. Blessed are you, Father, Lord of heaven and earth. You have revealed to little ones the mysteries of the kingdom.
The Lord be with you. and with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus proposed another parable to the crowds, saying, "The kingdom of heaven may be likened to a man who sowed good seeds in his field. But while everyone was asleep, his enemy came and sowed weeds all through the wheat, and then went off. When the crop grew and bore fruit, the weeds appeared as well. The slaves of the householder came to him and said, 'Master, did you not sow good seed in your field? Where have all the weeds come from?' He answered, 'An enemy has done this.' His slaves said to him, 'Do you want us to go and pull them up?' He replied, 'No. If you pull up the weeds, you might uproot the wheat along with them. Let them grow together until harvest. Then at harvest time, I will say to the harvesters, first collect the weeds and tie them in bundles for burning, but gather the wheat into my barn." My dear friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. At magandang hapon din po sa mga sumusubaybay, sumusunod sa ating live streaming ngayon, lalong-lalo na po yung mga nasa LA. Paano ba pronounce ang LA? Los Angeles, California, na sila po ang nagbasa ngayon, si Joey Angeles. Siya po ang gumawa ng ating first reading. So magandang hapon po, or magandang gabi, or magandang araw po sa kanilang lahat. Lahat po tayo naniniwala ako. Lahat tayo. Hayaan po ninyong Tagalog ang homily ko ngayon dahil panglinggo para sa mga ibang lingwahe pong nanonood sa atin. Tayong lahat po nagnanasa at gusto natin ang isang perfect situation. Isang perfectong sitwasyon sa buhay natin. May naghangad minsan ng magkaroon ng perfect race. May gusto magkaroon ng perfect society. Gusto natin magkaroon ng perfect family. Gusto natin perfect kaibigan. Kaming mga pare, gusto namin perfect parish. Pero, alam naman po natin, imposible yun. Si Hitler, minsan naghangad ng perfect race. So, pinatay niya lahat ng Hudyo. Imposible yun. After a while, siya ang pinatay. Si Duterte, gusto niyang perfect society. So, gusto niyang patayin ang lahat ng mga drug addicts. Pero alam naman natin, imposible yan. Si Marcos, gusto rin niyang perfect society. So, tinanggal niya ang lahat ng oligarchs. Ang inuupo niya, yung sarili niyang oligarchs. So, pareho rin. Tayo rin gusto natin perfect society, perfect family. Pero nangyayari, sa perfect family natin, meron pa rin lumalabas black sheep. Gusto natin perfect kaibigan, perfect barkada, gusto natin lagi nagkakasama. But then after a while, may isa, dalawa, natatalikod at magtataksil sa atin. Kami mga pari po,
Gusto namin perfect parishes, perfect parokya. Masunurin ang mga tao, maganda ang pinansya, maganda ang plano. Alam naman po natin, imposible yan. So lahat ng magagandang plano natin, hangarin, lahat ng magagandang pangarap natin, lahat ng magagandang panalangin natin, lahat ng magagandang naisan natin, lahat ng magagandang gusto natin gawin sa buhay natin, alam natin, it does not always turn out that way. Mayroon at mayroong lalabas na kapalpakan. Sa ayaw natin at sa gusto, sa nais natin magkaroon ng perfect lahat, meron at merong lalabas na kapalpakan. Tulad ng magsasaka sa Ebanghelyo ng Panginoon, sa kinuwento niya, gusto niya magkaroon siyang perfect harvest. Gusto niya lahat ng ani niya magaganda. Gusto niya yung binhi niya magaganda. So he planted good seeds. Ano nangyari? Meron pa ring lumabas na masasamang damo. Ito ay katotohanan ng buhay. Sa ayaw natin o sa gusto natin, dapat nating tanggapin at harapan. Sabi ko nga, live with it. Live with it. Ganito palagi ang sitwasyon ng buhay. So how do we face it? Sa ganitong hinahangad natin, perfecto, pero ang nangyayari, may kapalpakan. Paano natin tanggapin? Paano tayo mabuhay sa gitna nito? Unang-una, learn to face drawbacks. Drawbacks. Ano pong ibig sabihin ng drawbacks? Meron po akong isang kaibigan, veterinarian. Nag-aalaga, doktor ng mga hayop, ng mga manok. Sabi niya sa akin, sabi niya, ang tagal na naming nagnais na mag-develop ng perfect na manok. Pero hindi umuubra, laging may drawback. Ano yung drawback? Ginawa namin yung manok, nangingitlog ng malalaki. Nagtagumpay kami, malalaking itlog. Ang drawback nun, madalang lang mangitlog. Tapos, ang lakas kumain. So, gastos din sa pagkain. Gusto namin mga manok, laging nangingitlog para maraming benta. Laging nangingitlog para masaya yung Santa Clara. Laging may itlog. Pero ang hirap nun, yung ginawa naming mga manok, oo nga, lagi silang nangingitlog, pero maliliit yung itlog. Tapos malakas din silang kumain. So, gastos din. May drawback palagi. You can never make pure gold na singsing o necklace. Kung pure gold po yan, malambot at madaling masira. So, kailangan nilang haluin ng ibang metal. So, yung pinagmamalaki mong gold pendant, hindi po 100% gold yan. May halong ibang metal. May drawback. Ganyan din po sa atin. Ganyan din po sa atin. Halimbawa, yung asawa mo, maganda, magaling magluto, may drawback na nga ng buiset. Yung bang ganon, hindi mo ma-perfecto. Yung asawa mo siguro maganda, malalahanin, pero may drawback. Ano? May sumpong. Yung bang ganon? Kahit ako po sinasabi yun yung pari nyo, magaling magsalita, mabait, pero may drawback, pogi. Ganun ba yun? Hindi po, mali yung example na yun, mali po. Yung nakikita nyo pong mabait, may drawback din. Halimbawa po, kanina nagbibinyag ako, pinagsisikapan kong maging mahusay sa binyag para maramdaman nila. Tapos may biglang nag-ring ng phone. Tumigil ako. Yung isang ninong, kinuha yung phone.
talagang, sabi ko, kung ako, interest ko, binyagan ang mga anak niyo, at kayo walang interest yung sagutin ng phone niyo, lumabas kayo dito, labas kayo dito, hindi ko kailangan dito, wag na kayo magpabinyag, labas dito. Yun po ang drawback ko. Mabait, pero masungit. Yung ba ganon? Hindi mo maiperfecto. So you have to live with it. Imposible pong magkaroon ng perfectong familia. Lahat ng familia natin dysfunctional. Tandaan po nyo yan. Walang perfect na familia. Lahat ng familia natin dysfunctional. May pagkukulang, may mali, may hindi tama. And you have to live with it. You have to accept it. You have to face it. Tulad po ng farmer na kinukwento ng Panginoon, sinabi sa kanya, may damo yung tinanim mo. Ano sabi niya? Okay lang. Hayaan nating lumaking sabay. He accepted the drawback. Hindi niya hinayaan, sirain ang mga pangarap niya dahil lang sa isang drawback na nakita niya. Ganyan din po tayo. Huwag kayong mag-focus sa drawback. Focus nyo, punta po tayo sa ikalawa, ang saving grace. Hanapin ninyo ang saving grace sa isa't isa. Ano pong ibig kong sabihin sa saving grace? Nung pari po ako sa seminaryo at ini-evaluate namin ang mga seminarista, sinong dapat magtuloy, sinong kailangan mo nang palabasin, sinong hindi pwedeng magpare, sino ang pwedeng magpare. Always tinitignan po namin, we cannot find a perfect candidate sa pagkapare. Always may drawback. Marunong ito, pero masamang makisama. Marunong mag-organize ito, pero balbal naman ang ulo. May drawback parati. So ang ginagawa namin, hindi namin hinahanap yung drawback. Naghahanap po kami ng saving grace. Ano ang mabuting katangian ng taong ito na pwedeng burahin ang lahat ng drawbacks na nakikita namin. So hahanapin po namin, ano ang saving grace, ano ang maganda sa kandidatong ito para pwede siyang patuloyin, pwede siyang magpare after a while. So tignan na po namin ng isang seminarista, makita namin, bobo sa pag-aaral. Ay nako, napaka-bobo. Parang hindi po masasamat. Parang nasa row 20 nung nagtuturo ng math. Napaka-bobo. Palabasin na, hindi marunong. Yan sasabihin ng isang pare, wait. May saving grace siya. Mahingan na nga ang kokote niya, marunong naman siyang makisama. Pagpari yan, hindi lang dunong ang kailangan, dapat marunong din makisama. See? We look for the saving grace. Okay? Tay, may nililigawan ako. Ano naman magandang nakita mo sa nililigawan mo? Baligtad ang mata, baligtad ang ilong, baligtad ang bibig. Napakaitim. Kung madaanan ng aso, iihin yan. Parang poste ang... Meron po, may isang magandang bagay sa kanya. Ano yun? Pumapagsisting kalupayo. Yun, isang saving grace, no? You look for that saving grace, and it will be enough to make you happy and aim for a rich harvest. Amen? Amen. Huling kwento po. This is a true story. Saan ba si Eddie? Wow, wala no po. Anyway, ayoko pong maiyak uli. Okay? Kinuwento po ito ng isang professor namin na Jesuita nung ako'y nasa Ateneo, nung
huling year na namin sa pagkapare. He was telling the story of a Jesuit, kaibigan niyang Jesuita, na ginawa niyang apostolate sa buhay niya, ang pakinggan ang confession ng mga paring lumabas sa pagkapare. So he made it his apostolate to listen to the confession of priests who have left the priesthood. Mga paring nag-asawa na, mga paring lumabas sa inalis yung habito at nag-asawa na lang pare. So ginagawa niya, pinapasyalan niya at pinakikinggan ang kanilang kumpisal. Nung malapit nang mamatay ang paring ito, ipinahayag niya sa kaibigan niyang Jesuita, na professor ko po. Habang namamatay siya, sabi niya, ngayon ko naintindihan, kapag malapit na tayong mamatay, after hearing the confessions of those priests who have left the priesthood, ako'y naniniwala, Father, sabi niya, pag tayo'y malapit ng mamatay at nasa bingit ng kamatayan, bababa ang Diyos at bubuksan ang ating mga puso. Bababa ang Diyos at bubuksan ang ating mga puso. Yung mga kasalanan natin, ibabaliwala lang niya. Yung mga pagkukulang natin, itatapon lang niya. Yung mga kapalpakan natin, hindi man niya alam yun, kakalimutan na niya. Yung mga drawbacks natin, yung imperfections natin, ay isasantabi lang ng Panginoon. At ano ang hahanapin ng Panginoon? The Lord will simply look for a heart that tried its best to be faithful. Hahanapin lang ng Panginoon ang isang puso na nagsumikap maging tapat sa Kanya sa gitna ng mga kapalpakan ng buhay. When I heard that story before my ordination, I made it a point po, tuwing gabi, magdarasal ako, hindi ko alam kung magigising ako sa susunod na araw. I simply tell and pray to the Lord, Lord, sabi ko, ang puso ko po ay nagsumikap ngayong araw na ito. Nagsumikap. Kahit hanggang doon lang po ako. Alam ko hindi ako naging tapat sa Panginoon. Alam ko po, I must confess, hindi ako naging tapat sa Panginoon. So pinagdarasal ko, Panginoon, tanggapin po ninyo ang pusong ito na nagsumikap. Nagsumikap lang, manatiling tapat sa iyo sa gitna ng mga kapalpakan ko. Amen. Atin pong iindak ngayon ang mga bagong officers ng Legion of Mary, isang grupo pong tapat sa ating simbahan, sa sipag at sa pagtuturo sa mga bata, pagtuturo sa mga kapwa nila. Nag-organize ng prayer meetings, nagkikipag-coordinate sa ibang-ibang parokya sa buong diocese po, ang mga Legion of Mary. Gayon din po, ibe-bless natin ang lahat ng miyembro ng ating tipanan. Sila po ang dating Fiesta Committee last year. Ang lahat po ng ginagawa ngayon ng Fiesta Committee, base sa lahat ng ginawa nila. Naging tapat po sila sa pag-aaral ng banal na kasulatan tuwing minsan sa isang buwan, naging tapat sila sa isa't isa at naging tapat sila sa kanilang tawag bilang miyembro ng tipanan po. At ngeni po, magmula informal apami talaga, kareng talapanimuna, ning Legion of Mary,
officers, and tipanan members. King Aldoy T. Matulayo ing parokya ng Santiago Apostol, uling binendisyonanin ng Ginoo ing kayang balayan, kapamilatan daring masipag at alapagobra. Ilaring mepili ban sumuyo, king panyulong ning biye kasalpantayanan, at biye antimong mayap a Kristyano, king kapag subukanan ning bayong panahon. Mepili lo bistaman karing karelang kakulangan antimon tao. King lugod ni nga pong Ginoo, ila mo naman ring mi panwanan. Impakera e pansariling kanawan, ing kapakanan ding karelang miyembro, kambening mabilog tang parokya ning Santiago Apostol. Agkatanda kayong panalangin tala deting tinangu kingaus ning Ginoo. Ngeni ausan kula pong tunggal-tunggal, bala pong mayayawos lumapit la king altar. Legion of Mary Officers, President Ligaya T. Deirit, Vice President Avelina P. Santiago, Secretary Rosario C. Deirit, Treasurer Rosita M. Romero, Auditor Pilar C. Ocampo, Liaison Officer Cristina S. Lumanog. Renaman pong tipanan members, Mr. and Mrs. Wilfredo and Florentina Layog, Joel and Susan Manlutak, Mr. and Mrs. Jose and Herminia Daag, Mr. and Mrs. Carlos and Rosario Roque, Mr. and Mrs. Faustino and Divina Clemente, Mr. and Mrs. Norman and Imelda Castro, Mr. and Mrs. Fidel and Marciana Ocampo, Mr. and Mrs. Resti and Cora Parico, Mr. and Mrs. Antonio and Isabelita Kayanan, Among Eddie Panlilio, Among Antonio Dumawal. Ing dapat pong mag-miss ang ngeni Among Ed. Kaya beda rening tipanan po. Waneng minaw siya po kanako, makasumpong ya kanugout. Bali po ita. So, may sabi pong maya, pa-excuse tayo pa. Kanya kanong 22 or 23 mamisita, kaya katamo para maghumilya. Kaluguran kong kapatid kang Kristo at siyo kayong ngeni ban formal yung tanggapan, ing tungkulan ami patong karing kaya kayong pago. Pakatanda na nyo na ing kaya kayong tingwanan ni Yaus, maulaya, ing obrang kaya kayong dikilan, para kanako, para karing sarili yo, nune para king ikaligaya ng Diyos, kaya tiking parokya tamo, kaya ti Betis. Ngini ipasyagyo ing kaya kayong tangu ning kasuywan. Kimbalang kutang makibat kayo, opo tatalaga ko ing sarili ko. Pakita siyang wanan yung gamat, ipatong niya karing puso yo, tanda ning katapatan. Tatalagayo ing sarili yo, bangampanan iting banal ayobra, kinmit pong kababanlub at sipagan. Opo, tatalaga miya po. Tatalagayo ing sarili yo, ban patutuanan ing kasalpantayanan Kristiyano, kapamilatan ning tungkulan, ami pagkatiwala kaya kayo. Opo, tatalaga miya po. Tatalagayo ing sarili yo, antimong instrumento na ning Ginoo, ban miras karing mililele, malilili, at malalakwan, king lugod ning apong Ginoo. Opo, tatalaga miya po. Ing Ginoong Diyos, dala na sa aking kaganapan, itong inumpisa na kaya kayo. Manalangin tamo. Talakad tapo at agkatanda ko pong panalangin la, reting kapatad tamo. O Diyos ay pami, pauli ning lugod mo't pakalulu, tinubod me kaya kami ing malmong anak ban manatad kaligtasan, kimpami sundo ning tungkulan akayang gimpanan. May miliyang mapilan a maging kasaw na ban magsilbing asyas ning kayaryana keti yatu. Bendisyonan mula, deting anak mong pinili, ban maging tapat lang talasuyo, ring kaya kang asikan. Ibabal me karela ing banal mong espiritu,
ban ituro na la ring dapat dang dikilan, kinmit mong kagiwan at katapatan, at ban kapamilatanan ning ganapapamisaup, impamag-ari mo, magluidya kim parokyami, iti aduan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Palakpakan tala po at dinan mayap a oras. Dakal po salamat karing bayang opisyalis ning Legion of Mary, ang poring tipanan. Talakadapong ini, at idaon talaking Diyos, ning panalangin tamo. Lalong-lalo na po ring intention da ring King Barangay San Nicolas, ding intention da po ring Legion of Mary, pati na ring tipanan. Lalong-lalo na po ring kabalentamo King LA, California. Pati na rin po ring kapatadamong mag-wedding anniversary, Jeffrey Ryan and Fabi Bueno, Johnny Sen Eileen David, Camila Toledano, Catherine de la Cruz, Renz R.J. Romero, Princess Mary Aquino, Daniel Manlutak, Ferning David, Corazon Lingat, Catherine Aquino, John Luis Parico, Jaisel Lumanog, John Marie Manlutak, Mary Jamie Nirik, ang pupureng Spirit of Love Catholic Community, ring marriage encounter da, para karelay po iting misa ating homilya. At ding sablang intensyon tamo po, tahimik at malagod dalang idaon king Ginong Dios. O Diyos ay bami, ika mo ing perfectong bage ketiking yato. Keka alang kakulangan, alang mali, buo ka, banal at kompleto. Bendisyonan mo kami, O Ginoo, O Diyos, ning baking maging kompleto kimbiyemi, baking maging ganap karing panalangin mit pagnasan mi. Malugod mo kayong tanggapan, ikaming simpleng ordinaryong tao, king kaya kang kaganapan, king lagyo ng Jesus, Aginumi. Amen.
Pray, my dear friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. O God, who in the one perfect sacrifice brought to completion varied offerings of the law, accept, we pray, the sacrifice from your faithful servants through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. Father, it is always right and just, our duty and salvation, to give you thanks through Christ our Lord. For out of compassion for the waywardness that is ours, he humbled himself and was born of the Virgin. By the passion of the cross, he freed us from unending death, and by rising from the dead, he gave us eternal life. And so with all the choirs of angels, we sing forever the hymn of your glory. God, our Father, you are most holy, and we want to show you that we are grateful. We bring you this bread and wine and ask you to send your Holy Spirit to make these gifts into the body and blood of Jesus, your Son. Then we can offer to you what you have given us. On the night before he died, Jesus was having supper with his friends. He took bread from the table. He gave you thanks and praise. He broke the bread and gave it to his friends, saying, "Take these, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." When supper was ended, Jesus took the cup. Again he gave you thanks and praise, gave the cup to his friends, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the cup of my blood, the blood of the new and everlasting covenant. It will be shed for you and for all, so that sins may be forgiven. Whenever you partake of this cup, remember me." We now remember Jesus, and so we joyfully proclaim the mystery of faith. Christ died, Christ is risen, Christ will come
Christ has died, Christ is risen, Christ will come. Father, because you love us, you invite us to come to your table. Fill us with the joy of the Holy Spirit as we receive the body and blood of your Son. Lord, you never forget any of your children. We ask you to take care of those we love, especially Francis, our Pope, Florentino, our Bishop, and we pray for our elderly and our departed. Remember everyone who is suffering from pain or sorrow. Remember Christians everywhere and all other people in the world, especially the sick and the poor. We are filled with wonder when we see what you do for us through Jesus, your Son, our Lord. Through him, with him, and in him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Ngayon po bilang isang pamilya, sabay-sabay tayong manalangin para sa isa't isa sa panalangin iniwan sa atin ng Panginoon. This day our daily bread, and forgive us all our sins, as we forgive our and deliver us, Lord, from every evil and grant us peace in our day. In your mercy, keep us free from sin and protect us from all anxiety as we wait in joyful hope for the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave with you, my own peace I give you." Lord, look not on our sins, but on the faith of your church, and grant us the peace and unity of your kingdom, where you live forever and ever. Amen. The peace and love and joy of Jesus the Lord be with you all. And with your spirit. Let us now joyfully share with one another the peace of Christ. Peace be with you all. Peace be.
This is our Lord Jesus Christ, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Happy are we who are invited to receive him. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Prayer for those who are in their homes and wish to receive Holy Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. But since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you ever again. Amen.
Mapilan mo pong kapabaluan, so pasalamatan tala po, reng midaon, kaniting bananamisa, reng barangay San Nicolas, deng Legion of Mary, ampo po reng tipanan, kaya bedaring taga Betis, King LA, California. Dakal pong salamat karelangan. At ding midaon pong gatas ngeni, lamak dakal po salamat, bukas po ing assignment tamo, maski nanong delata. Maski nanong delata ing i-offer po para pamietamong lamak keng kafiesta ng Santiago Apostol. So pasalamatan tala pong pasibayo reng Fiesta Committee, panimuna ng Tonton Torres. Ang popo renggang miglinis nandin sinaup king Ilog Betis Clean Drive, deng Maidens Nights, Samji, Dalakitan, Thursday Group, Kamadero, Tipanan, ang popuring asap ding anak ng Santiago Apostol Parish. Karelangan po, dakal pong dakalas salamat. At tagkatanda ko po ngeni. Manibat ngeni po balang mumo ng Sabado ni balang bulan, agatanda ko pong maglinis keng ilog tamo hanggang etaya alilinis. Okay? So pakisabi po kareng siping bale, pakibantayo po ring siping baleng manugseng basura king sapa, pakibawal iyo po. Nepo, dakal po salamat. Pasalamatan tayo mo nun po'y Brother Rolly Flores, kaning bayong lectern, binye na po para king pisambanta mo. Dakal po salamat kaya. At palakpakan tayo po'y Brother Rolly Flores. Okay, kita kayo. At atin lang pong palabas ngayon, reng anak ng Santiago Apostol, video po, para karagdagan king kakatamong belwan kang Santiago Apostol. Tahimik tayo pong Alben Saguli. Uy, tuna ka pala. Bisa ang ating balong pasibayo. Tara na, Kenny na, King Santiago. Ang anak ko, at lilibot kang lilibot, hinalang Mako, kwento. Naman ganaganang libot alang kwento. Kalupa na mo ning libot a balo ko. Balo yu ba na ating pipaglakben king Espanya nung nuka rin maglakad o kaya makasakelang kabayo ding mahigit at lungdalan alibong katao balang banwa? Apin iniing awsan dang Camino de Santiago. Kilala ya ini king niyaya liwang lagyu kalupa na mo ning the way at the path. Ay, wapin pala. Akalingman kong sinabi na ing libot ay ni makaparikilya king kekatamong patulunan na Santiago. Manibat niyang 812 Anno Domini atin ng libot karing dala na reni para pasyalande ing puntod ng Santiago aawsandang Santiago de Compostela king Galicia, Spain. Pero kabang lalakaran day ni meto nga masanting nga bagay na dudulot na yapin itang madakal ka akakakilala, akakaluguran, itang adanasan mong kultura. Pero migit pa kanito, inya marakala ding maglakbeke ni, para akit daing pakibat karing karelang kapikakunwan king ge. Kaya bayo lamon to, kailangan dang magsadya king physical, mental, at itang pamaghalubilo. Antimurin, ing be spiritual. Uling, maglakbe ka king kilub ang mapila na Aldo. Ining Camino de Santiago, atin yang marakal aruta, pero metong yamo ing kapupuntalan. At apin ini ing awsandang Santiago de Compostela. Ing pera sikat at pera matuang ruta, ang magmulaya king San Juan de Pierre, lungubya king Southern France, kaybat king Northern Spain, kaybat neras ka king Western Spain, at mayagi ka king Santiago de Compostela. Kung makayagi kang maigit, metong dalang kilometro, makatanggap kang certificate, aawsandang Compostela. FYI, metong ka ring kaparokya, mapalad diyang makatanggap kanining awsandang certificate. Yapin ni Willie Layog. Ngeni, idake na kung nanong meging karanasan na. Ini pa maglakad keng Camino de Santiago, metong yung karang bucket list ko niya actually. Ang talaga Camino, mag-run yung 800 kilometers.
from Saint Jean king France to dakalyang points at king France, at king Portugal, at king Sevilla. So anya itang shell na ning kay talogo ning kami sa shell. Potang kayo atin yang itang shell atin yang aluang balamot ang lines deng shell mag-point siya into different direction and mag-lead siya into kamino makanitaya. Isipan mo, mag-practice kaming baby before guys siguro pilan bulan maglakad-lakad kami. Minyang ikuamin na itang first kay mi itang 18 at 20 kilometers plus. Kita pa 15 masakit na rin kayo bitis. Sipan mong kaya. Anyway, sinulong kayo pa sa bayo. Hanggang kita ikit may itang point na nitang kaya. Baby, may kaya, may gasmaya. Magasmaya, itang kukot man kayo. Uling, yung weather kasi, yung weather na ning kaya, ning Espanya, kaya itang panahon nito, 4. Pwedeng mako kaming alas 8 ng abak, 2 degrees din kay 2 kendimla. But now along the way pwedeng maldo, malbawa ng bandang paugto no bandang alas 3 ano na naman kapali. But kay bandang alas 4 alas 5 muran. So itong sudden change of weather may apekto yung baby niya itong first day. Kasi nakaratang mo ka rin present may itang kaya mo itang passport. Ating kami passport kasi potay biyay papagin. Talagang passport rin ito. Yung katunayan na delanan may kamino. Halimbawa, ating kang mintaka kayo may itong bar o may itong restaurant, tatakan dito. Kaya iritang ring ating office na in-authenticate din na kaya. Biyare ka nito itang kaya mo, certificate mo. Itang kasabihin ko, minsan kakuha ni certificate na linuklok niya kaya luwal, kinyak yan. Kinyak yan. Siguro ito, 800 kilometers sa Legarana. Kaya isipan mo, subo ding biyeda para kitang kaya. Nung alayan talagang mysterious yung kayang kamino. Kami ako, isip ko naman ito, what if may disgrasya yung asawa ko rin? Yung impact na nito, yung kamino is, bala mo, itang biye mo, apin ito, apin makuya dya yung biye mo. Anytime ating malyari kaya ka, tsaka kailangan makatulog ka kayang gabon. Makatulog ka kayang gabon, nanitang experience sa amin ka rin, itang alaka kayang comfort zone mo. Bisa ka tayo, bisa, ika maglakad na. Ang gagitang last 3 days, likwan ko na rin kaya ko. Ring gadgets ko, cellphone niya mo. Pati rin pera ko, likwan ko lang. Kaya padala ko na rin kaya. Kailangan mayan maglakad. Kaya tiking niya ito makanya, alakan dapat daran kayong alakasuka laloob, alakan kaya gana-gana. Be yourself, makanita mo. Dapat mo, ubad kang maglakad makanya kasi banta mayan. Ating magpagkataon na miresta mo kayong aliwang Espanya, gawan tayo. Batayang ating aliwa mo kami kasi affiliate. Nunanin kami yun. Bala mo yata man yaman lumibot sa Espanya, Ala naman maroking mangarap, di ba? Male mo, ika na pala yung susunod makapagkamino na iba't Betis. Atin na ka na naman nabalo. May kakalingwan ni Dake karingabe mo bale. Kaya king susunod na sabyanan akong Mayo, nalilibot kayong lilibot. Sabihan nyo na ganaganang libot alang kwento. Dengaliwa, atin lang kwento. Uling patsetting kang kwento, atin kang kwento. Ikwame. King tutuking pamiabe. Always think, San, think, Tiago. Kakilala yun Metong buri kong yabe tamo po karing plano tamo. Yung talagang akilala tayo is Santiago Anting Peregrino. Mas balo tayo siguro itang makakabayo, pupulay iketi betis sa niyang ating lahar.
Pero metong na pong lupang Santiago, ing peregrino. Ini pong imahenta mo kening altar, metong yung peregrino. Pilgrim is Santiago. Ita po siguro yung dapat tamong adiskubre, itamuan ketiking yato, pilgrim tamo, de mandadayo keti, magpanata, manalangin kang Santiago, na sana bendisyonan na laki yung pamaglakbeda. Ini po sana ing akilala tamo at abalo tamo, kaniting kakatamong novena. So, kita mo po, dakal salamat. Makabaya po itang interview ng Kong Willie, po balo ng balak daring Samji, palabas tayo siguro minsan kaya katamo itang kabuwanan itang interview na. So, salamat po. Talakad ta po. Para po karing sablata mong intention, maustamot manalangin, Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karisablang babay, tuwan niya pa naman yung bunganing at siya mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluwan mo kami. Karempong tutuki keng novena, iti pong misang iti, wapining kapat ng aldo ning novena. Pero retang sisimbang Domingo, misaya pong Domingo, ing oras iti. Detang tutuki naman keng novena, bukas siya pong gat panapon, ing kalimang aldo ning novena, pero retang sisimbang Domingo, misaya rin pong Domingo, itang bukas gat panapon. At uling misen Domingo, atin tamo pong assignment. Ini po yung simple tamong assignment, misi pong atlong maya pabagi, atlumong maya pabagi, hinggil ka ring familyayo at kakaluguran nyo. Itang saving grace da kaya kayo. Deta mo po, salamat po. Ate ko, agad mama ko, magkanta mong Salve Regina para pong tauling dalit ning misa. Ingino manatilia kaya kayongan, At kaya ka antemo. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos sa ding kaya kong familia. Hingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo midaune, umya kayo king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exulex filii Evae, a te suspiramus, genentes et flentes, hic lacrimarum valie. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. Clemens, Pia, Dulcis Virgo Maria. Kilagyon na ning iba, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Amen. May pabengi po, dakal po salamat kayong kaya kong pamanagon,
Mimingat ko po potong muli kayo. Good evening po. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po. King maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, e uling king kanakong ulaga, nune uling ning ganakaning kekang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya, ning kekang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal na Eucharistia, e nako sana daralaking pamanatul at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan na ako sapo niti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pasapo keka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo po akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alanganggang tula at kagalakang alanganga, kambeding kekang banal, ipagkala mo iti, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.